Shen. Sige na eh. Ulitin mo yung pangalan mo ba eh. Na, sino ito oh? Abay, mami, iya, daddy, ito, oh. Abay, mami, iya, mami, dating. Oo. Bayon! Ading! Bayon, ading. Sana ading dyan. Bayon. Sino yan yung hawak Tita Jed? Ba? Tignan mo yun. High blood. High blood yung ubing. Oh. Sino yan? Sino yung nakatulaw? Ah? Sino nagtulog ka? Wa! Wawa? Ay. Wawa yan? Hindi yun si Wawa. Astim. Christine. Kita yung sinunak eh. Isa-isa lang. Oo. Ay! Nakaturog yung bata. Nakatulog yung siya. Nini, Christy. Si ano tipipsita? Yan out! Ayun no. May May pipse. Ah, ano dyan si Lolo oh. Yung pangalan niya nga ay. Ano yun? Oh, sige na, basahin mo pa. Andyan si Wawama. Sige na. Bili ako tubig. Shen. Ito na basahin mo yung pangalan mo daw na ha. Madinit yung tanong.